Watée kutika jahiliyah, manusia tidak mengenal Allah, manusia tidak mengenal Rasulullah, manusia tidak mengenal ayah, manusia tidak mengenal ibunya, dan manusia tidak kenal sesama. Sebelumnya, silakan tekan tombol subscribe di bawah karena akan ada banyak lagi video-video menarik lainnya. Dan jangan lupa untuk nyalakan loncengnya juga agar kamu akan mendapatkan notifikasi setiap kita memposting video baru. Di geutanyoe mi meutuwah, abu nyang berbahagia dan aduen-aduen lôn nyang asoe syeuruga. Beutateupeue, nyang peurtama tujuan geu-utus Nabi lé Allah Taala keunoe u donya. Tujuan besar Nabi geu-utus u donya dua boh. Nyang peurtama, litukhrijan nas minaz zulumati ilan nur, supaya Nabi geumé manusia daripada kegelapan, yaitu jahiliyah, ilan nur, kepada Islamiyah. Jameun mi meutuwah, watée hana teuingat lôn, hana teuingat droeneuh, na teuingat neuh? Watée masa jahiliyah awai, na teuingat neuh? Hana. Watée kutika jahiliyah, manusia tidak mengenal Allah, manusia tidak mengenal Rasulullah, manusia tidak mengenal ayah, manusia tidak mengenal ibunya, dan manusia tidak kenal sesama. Begitu Nabi dilahirkan di atas permukaan bumi, Nabi diangkat menjadi rasul. Manusia-manusia nyang na bak masa jahiliyah geudakwah lé Rasulullah, geumé u nanggroe Islamiyah, maka terselamatlah ureuëng bak watée nyan. Droeneuh nyang inong mi keuh, bak watée jahiliyah hana yum ureuëng inong. Nyang meurasa inong, sineuk nyang keudroe teuh. Bak watée jahiliyah ureuëng inong hana yum. Deb na yum ureuëng inong ngon yum cap sampan, meuhai cap sampan. Cap sampan padum sikrek, 2500. Ureuëng inong 2500, ibalek 2000 tinggai 500. Nyang keuh deb na yum ureuëng inong. Sehingga bak watée nyan ubena peureuté ureuëng-ureuëng agam, toh mantong nyang galak keu ureuëng inong, jeuet cok laju, mé laju ho nyang galak. Jeuet. Begitu Rasulullah geu-utus keunoe u donya, geuangkat martabat ureuëng inong, geukheun lé Nabi, "An-nisa'u imadul bilad." Ureuëng inong adalah tiang agama. Ureuëng inong adalah tiang negara. "Idza saluhat saluhatil bilad." Meunyoe ureuëng inong gét, nanggroe akan gét. Meunyoe ureuëng inong brok, nanggroe akan brok. Maka, droeneuh uroe nyoe beujeuetlah sibagai ureuëng inong nyang geuharapkan lé Rasulullah bak masa-masa nyang akan awai. Ngon lahé Rasulullah, hayeue lah droeneuh. Awai hana hayeue. Inoe neungieng bak iklan-iklan keu ureuëng inong tu. Cit kalon keu TV, iklan Rexona ureuëng inong. Iklan sabon Lux ureuëng inong. Iklan minyeuk angén cap telon ureuëng inong. Iklan ngon cungke tungkiek ureuëng inong. Peue iklan? Mandum iklan ureuëng inong. Ureuëng agam nyang na iklan, iklan sabon cap sampan. Nyang keuh nyan ureuëng agam. Cit neukalon keuh bak plôk sabon cap sampan, ureuëng agam teungoh geukayôh-kayôh peurahô nyan. Meunyoe malam nyoe tutong pabrik cap sampan, singoh habéh ureuëng agam. Hayeue droeneuh ureuëng inong. Jameun ureuëng inong hana sapeue, dudoe ka hayeue. Camat na ureuëng inong, bupati na ureuëng inong, gubernur na ureuëng inong, presiden na ureuëng inong. Deungku nyang na ureuëng inong. Permainan-permainan nyang imaén lé ureuëng agam na imaén lé ureuëng inong. Maén bola ureuëng agam, ureuëng inong pih na maén bola. Ureuëng agam maén voli, ureuëng inong pih na maén voli. Man ureuëng inong ikheun voli pantai. Tahu voli pantai? Maén grôp-grôp bak binéh laôt idéh, ngon hana bajée, hana luweue nyang keuh nyan ikheun voli pantai. Nyan ureuëng inong. Sama deungon ngon sabab lahé Rasulullah, hayeue droeneuh. Meunyoe ka hayeue droeneuh ngon sabab lahé Rasulullah, maka droeneuh meunyoe ureuëng agam satu kali cinta kepada Nabi, droeneuh payah dua goe. Lôn malam nyoe lôn neuk ngieng, toh ureuëng inong nyang beutôi-beutôi cinta keu Nabi, teutap han geuwoe dakwah. Toh ureuëng inong nyang alergi keu Nabi, teutap geuwoe ateueh. Ci woe laju, hana masalah sagai nyan. Ka, lheueh geumé lé Nabi geutanyoe daripada jahiliyah kepada Islamiyah, beudôh geutanyoe tasét-sét bacut-bacut trok lom bak jahiliyah. Geuboh nan deungon jahiliyah modern. Jahiliyah awai, uroe nyoe jahiliyah modern. Hana beda. Awai ureuëng hana ditôb aurat, uroe nyoe ureuëng juga hana ditôb aurat. Sini kalon. Aneuk dara nyan droeneuh. neutoe ngon Manohara awai. Nyan toh Manohara. Nyang keunan. Aneuk dara watée ijak seupôt, ijak uroe Minggu, apakah awak inoe ataupun kon, ipakai luweue cukup keutat ipakai. Ikheun lé aneuk dara uroe nyoe ceulana legging. Ai luweue ubit yub nyang keunan, nyang ituléh bak binéh katok BB tuléh. Isok lé aneuk dara geutanyoe meuiwét-wét teuk bak jalan, bak sawa ingieng lé aneuk dara nyan, bak Syahrini kalon. Padahai luweue nyan luweue awak jahiliyah, awai jahiliyah klasik, hari ini jahiliyah modern. Pakai lé geutanyoe kalon bak Syahrini. Nyang han ék lôn pike kon nyan, Syahrini hai kak-kak meutuwah, badan lagak. Nyan meunyoe na bu nyang peugah hana lagak badan Syahrini, lhée goe bu payah kheun. Bu, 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 berarti kon bu jih, bu kuadrat. Syahrini badan igot. Buet Syahrini artis atas panggong. Sigoe ék panggong Syahrini 200 juta. Tiket Syahrini untuk jak kalon jih meulagu 25 juta. Tiket paling murah 5 juta. Lôn reuncana kujak kalon uroe nyan hana lé tiket, ka abéh. Nyan Syahrini, isok luweue keutat, badan ilagak. Sigoe ék panggong 200 juta, dari panggong lam muto, dari muto u rumoh, dari rumoh WC sigoe nyan sakét ék. Itanyoe, peue buet teuh taduek inoe, jak u laôt piléh-piléh tirôm. Cungke tirôm sikilo tirôm 15 ribée, sok luweue keutat kon mutah teukalon. Syahrini sok luweue keutat hareuem. Hareuem memang. Man jeuet takheun wajar. Na peue ipamer, badan igot, itanyoe badan teuh. Lagée droe lagée hi badan. Nyan beh badan. Tapakée luweue nyan, kiban hi ka hana payah mé bak céng. Itudong kilo lé ureueng. Lagée tumpôk sie mak mugang, hana payah jak mé bak céng. Padum kilo itudong boh hareuga lé ureueng. Nyan pha geutanyoe nyan teuh, nyan beh pha. Sok luweue legging, meunyo tateun taron kon bak katok roh, bak tuot. Nyan meunyo tabeuôt luweue gré-gro roh bau. Pakon kurab mandum-mandum bak pha. Gob artis papan atas, kita hari ini artis papan di atas, kita di bawah, alias geurendam. Artis geurendam. Kalon bak Syahrini nyata awak jahiliyah. Dudoe kon hana lé maju luweue-luweue nyan, ka na maju luweue, ui kheun luweue. Luweue Aladin ikheun, nyan teuh. Na trok luweue Aladin keunoe. Uma mi hana ka paloe ka asoe neuraka mandum nyan, payah na luweue nyan leupah-leupah nyan. Luweue Aladin nyang meugeurubui-geurubui sampéng. Luweue meugeurubui-geurubui. Nyang tangieng watée isok luweue nyan lé ureueng peue ban lheueh meulot ngon bui pungo deh jih. Nyan watée maju luweue nyan, ikalon bak artis lé soe pakai watée nyan pun ibeudôh neudara keu igoe mandum. Jahiliyah modern namanya. Hai, nyata ka lewat. Aladin jén. Aladin nyan jén. Luweue Aladin, luweue jén. Nyang pakai luweue Aladin ngon jén, ngon jén, jén. Nyang pakai luweue Aladin cok simpulan jén. Nyan ata sawa jahiliyah barang ipakai lé ureueng geutanyoe uroe nyoe. Jameun-jameun hana ata nyan, maju sagai jameun roa, na teuingat mantong roa. Ingat, nyan roa pih lah likot. Likot teuplak. Nyan ureueng inong nyang hana geubloe roa lé lakoe, karu ngon lakoe jadeh teumaleuek rumoh. Bloe roa, lheueh nyan cok roa sôk teuk meuwét-wét teuk bak jalan, beukah ka trok punggong ka jeuet keu rok bée hana geupeu droe. Nyan ata sawa nyang model nyan, ata jahiliyah. Tatiru lé geutanyoe, Nabi Muhammad geumé geutanyoe dari jahiliyah u negara Islamiyah, nanggroe Islamiyah, tacét-cét keudroe teuh bacut-bacut, trok lom bak jahiliyah. Perbandingan jih meunoe mi. Geutanyoe Islam uroe nyoe lagée aneuk ureueng kaya ureueng chik. Sidroe aneuk ureueng chik jih kaya. Dek na ukoran kaya, peue nyang ilakée lé aneuk, ék geupeuturot ureueng chik. Aneuk nyoe hai teuong susah ni. Aneuk ureueng kaya ka hana teuong susah kan nyan? Jih mudah-mudah saja untuk dihambur-hamburkan péng. Icok péng dimeuganja. Icok péng ipiep sabu-sabu. Icok péng ibloe narkotika macam-macam tu. Aneuk ureueng kaya mudah untuk diro-ro péng. Icok péng ijok keu aneuk inong gob, mudah. Yah jih hék geumita péng. Jih mudah ipeuhabéh péng. Akhé-akhé jih, yah jih gasien gara-gara jih. Pakon jih mudah ipeuhabéh péng dihambo-hambo péng? Karena hana iteu'oh kiban hék mita péng. Geutanyoe uroe nyoe Islam tinggai teurimong bèrèh. Nyang muprang jameun Rasulullah. Rasulullah hék that muprang mi. Beuneupatéh haba lôn. Rasulullah igoe-igoe geupatah ngon kaphé. Darah ilée bak muka buet kaphé demi geupeurjuangkan Islam, sehingga Islam al-yauma akmaltu lakum. Islam ka maju, Islam ka sempurna. Geujok Islam keu geutanyoe lé Nabi, beudôh geutanyoe peutimang Islam. Geutanyoe hana tarasa kiban hék peujuangan Islam. Maka mudah-mudah mantong uroe nyoe tapeulanco Islam. Nyang peulanco Islam uroe nyoe ureuëng Islam. Maka ingat kepada dasar, tujuan Nabi geuutus keunoe donya nyang phon adalah untuk mengeluarkan umat daripada jahiliyah kepada Islamiyah. Kamoe ka. Nyang keudua tujuan geuutus Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Untuk memberi akhlak kepada manusia-manusia yang tidak berakhlak. Nyang keudua tujuan geuutus Nabi, untuk menyempurnakan akhlak manusia yang belum sempurna akhlaknya. Uroe nyoe, padum abad ka geutinggai lé Rasulullah. 1400 thon leubeh ka geutinggai geutanyoe lé Nabi meutuah. Nabi sayang keu geutanyoe, tanyoe hana sayang keu Nabi. Pakon lôn tuan peugah meunan? Dikarenakan geutanyoe uroe nyoe akhlak hana sama ngon akhlak nyang geuharap.